Čơ mơ̆ yơh. Tuaj tau ib tug poj dim tuaj tom no tuaj, tuaj ib lwm tuaj. Nyob pem no pom kuv khiav rov qab tod lawm. Kuv laug sab nram no, niag qaib quaj quaj rov qab laug tuaj sab nram no na. Tiv tau tau. Tus poj yog tus poj nkauj na tus no. Tej zaum yog poj qaib nkauj xwb. Tuaj zoo tshaj plaws. Tus laus na, tshuav ib tug poj quaj quaj puag sab tim no tuaj thiab. Ces ib ntsis pais cuab seb puas tuaj li cas na. Haj tseem ciaj ciaj ob sab ceg dam tas xwb. Koob kawg. Tus laus. Ces peb mus cuab tus sab tid seb puas tuaj li cas na. Rau kawg tab tsis pom, tsis pom tus laus laus xyov. Qhov twg tej no kuj rau du lug thiab xyov. Dua los nag ces tsis hnov qua li. Tus los nag xav tias tsis hnov qaib qaum teb no. Tuaj txog ntawm no, tso qua ob suab na, hnov tsaug tsaug no cov qhov roob nrad. Khiav khiav tuaj tso qaib quaj quaj no na. Dhia tuaj tom no tuaj na, kuv twb nkaum tsis tau tau. Kuv qhuav mus nkaum kiag sab pem no ces tus poj qaib qaum twb dhia tuaj tsaug tsaug ob peb suab ntawm no, ntshe twb tuaj pom kuv. Ces rov qab mus zaj no rau tod tiaj tod. Kuv lug los nyob sab nram no, niag qaib ntau ntau tig quaj quaj ces mas rov qab seev seev sab tod tuaj zaj qis nrad tuaj, lug tuaj sab nram no tuaj. Ces mas tuaj tua kiag ntawm qhov caj qhov roob ploj ntais me quas ntawm no na. Kuv nyob nram lub qhov kawm dej nram no tuaj, tuaj mus sab